Diolch i Menter Gorllewin Sir Gar am ofyn fi wneud y fideo bach yma. Gyntaf, dwi wedi yn barod rhoi foundation ymlaen y base fel petai gan sicrhau eich bod yn gorchuddio'r gwyneb i gyd. Rhif 2, rhoi contour ymlaen ar y llinell o dan eich boch ac ar eich tocen. Rhif 3, y blusher, i rhoi bach o liw ar eich bochau. Symud ymlaen at y llygaid, mae'n bwysig yn gyntaf i rhoi lliw golau ar eich amraniau ac yna yn y crys i'ch llygaid rhoi lliw ychydig yn dywyllach. Wedyn mynd mewn gyda'r lliw yn dywyllach ar eich ochr fas. Wedyn mynd mewn gyda'r lliw golau eto ar fy amraniau i wneud siŵr bod popeth wedi blendio. Ac yna mae gen y llygaid rhywbeth o enw waterline. Rhowch bach o eyeshadow ar hwn i wneud y llygaid i edrych yn fwy. I orffen, bach o mascara. Highlighter wedyn ar y bochau, ar eich trwyn ac ar pen eich gwefus. Ac yna lipstick bach llachar i orffen. Ac dyna ni, colir sy'n rhwydd ac yn addas at unrhyw achlysur.